Hallo, chuirde bríon an seo just ag testáil microfón nua agus ag críoch nó sús de riint sean scéalta sin í an iad. Scéal is seo cuma le scéalta má ag gobar le clúsáin nó freisin. Agus is sé tá muid breanúir scéal an seo ó bhí bheithimh rábhile sa fiche híon agus baineann sé leis an blean atá nó bhí ag an uachtar an Biden an cart trasatlantaigh. Scríbhú carte behuiríomh ní agam. An chart trasatlantaigh aneartú a hosú tríos ceithre bliana den siar wasla ón uachtar an Trump tá rémas Biden ag géirí agam a cháirtas a dhéanamh leis na sasannaí. Tá an dain fós chuir sé ní a chúil ag go bandéim ach mar sin féin tá Joe Biden ag tuairt cuairte ar chur na Breataine agus é I gceist ag cruinniú mollaí man bhfuil annach bert agró nó freistal ar cruinniú mollaí. Ní raibh sé chábhliaon nó hin go raibh Joe Biden agus é man tóghánaíochta ag chuir síos ar Boris Johnson mar chlón fisiciúil agus fisiciúil agus spiritálta de Donald Trump. Ní móna sásta bheith Boris Johnson ach idir dálíonn tá siad ag si duine áhainteris teagtar is dócha go neartar rudaí le líon feachtas tóghánaíochta nach raibh I gceist ag an gansúr ag an am. So tá documéad nua gan éon rud a dhéanamh a chuirteach có-aontú ina an chiasta mail. Cuimhní mís gur tharla có-aontú ina an chiasta faoi chuimirce na Stát Aontaithe. Cuimhní mís mar mhar ar sin go bhfuil trí irid agus níos mó, breis agus trí irid níos mó bunáitsannaí ag na Stáit Aontaithe sa Ghearmáin ná mar atá acu sa Ríocht Aontaithe. Ná bhac le tíortha eile an Aonta Seorpaí. Agus tá mé rá sin mar ní dhéanamh sé dochar a bé a bheabhrú don na Breataine go bhfuil an Tintas Eorpach cuid bhain sílim go dtuigeann rialtas na Breataine go bhfuil bagart a gceist. Is beag ar Joe Biden Boris Johnson agus is beag ar Brexit ach caithfidh sé chursús leis an dárad. Deartha go raibh sé patúr beag an fuairánta I le an dárad ach mar duine atá ag gníomhú thar cheann tíre uile agus dócha go gcaithfidh sé áhaintear sa dhéanamh leis
leis an riochtailnta. Ok, sin an méid ní linn de rágam, mar ní ramin áireach ag cleachtú leis an microfón nua agus fáilhfuile coppla sé an teach san lei bhí marcáilte agam ach gan éon rud a bheith dionta gom leo. So sin chuir mé deire leis an srathú seo agus tásúla gom go bhfeicemuid i chéile